А, і я б, знаєте, сьогодні хотіла б знову ж таки показати і для всіх. По-перше, треба дякувати ліквідаторам чорнобильської е, трагедії на Чорнобильській АЕС, оскільки там е, було покладено багато життів, е, рятувальників. На жаль, і не тільки, і шахтарів, і місцевого населення. Е, за те, що все ж таки змогли це зробити і змогли зупинити е, подальшу. Трагедію, яка б могла статися, якщо б підриви продовжувалися, якщо б ситуація не була взята під контроль. Перші хвилини, якраз таки розмова диспетчерів: ось це те, що всі багато хто називає це наймоторошнішою розмовою, в принципі, в яку можна собі уявити, тому давайте її собі і нагадаємо. На выезд. Что Танечка, иди сюда быстрее, нас атомная горит. Ой, мать. Вы, это вы Да. Что у вас там горит? Взрыв внутри, на, на... корпусе, между А там люди есть? Да. И люди есть, да? Да. И в результате взрыва что-то горит? Отметка 12. На, на отметке плюс 13, седьмая машина. Сколько машин вы направили? Все машины выехали. Да, поднимай на состав. Поднимаю, начальника вы? поднял. Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай. Один час. 35 минут. Да. Алло, третий, третий и четвертый блок горит крыша в результате аварии взрыва. Ой, ой, давай. Так уже подтвердили? Не а подтвердили, авария там произошла у них. Кто-то диспетчер Припяти сказал, а вы 2 Я, значит, высылаю, потом высылаю. Потом кого? Полецкая, пусть все едут. Все, все, поднимай, Татьяна. Да. Алло, Иванка. Да, да. Значит, вы выезжаете в Припяти? Алло, давай я слышу. На атомную станции выезжайте. Там третий, четвертый блок горит крыша. Ага. Сейчас, Вы, да, а, а, нах, Алло, сейчас все. Вызывайте. Да, едет. Алло, Полесская? Да, да. Вы, значит, выезжайте на атомную станцию. Там горит крыша третьего, четвертого блока. Алло, Василий Васильевич. Да. Алло. Да, да. Это действительно вопрос. Значит, Василий Васильевич.